Anggu buhanggu dangu berikimata bai etinda bata patuama ngarangyang rukunana pameringu iti la kanal YouTube YKB GKI TV. Pada tadi hanya pul nimiri malu tamayang. Domiri ala ama mama ninggo la awang majangga nahu mirim buhang manyawat tingrong na pulpia kali panaungmu ya betul na mata arua kondutunda kipera mau aru kama dang nangah matuamu lupang alu bama kataku ya na pulpia kali panaungmu ya na mama kataku dan pabili etima tatamu na miri mai miri okeritu na pulung na maluri makarai kau do miri ala ama mama ninggo la awang majangga amingu angum buhanggu na pul na padihan dala reina yana weli ngula buku wasiatu na pingina baya mangu mahamu di Yohani na kau 5 lamata akambulu hiwa lupa lamata akambulu hiwana na pamanginjirunda yadu ya kalamata akambulu hiwana namwana dangu nyuda da tau da membat da paya mangu mahamu ha dangu danya laluri taka da tau da membat da paya mangu maakatu ha dangu danya kahukunya. Ang buhanggu latamu na himirio kerito. Sola gracia. Hilu pembada kali rongu manuyak. Yaduyaka nyuta. Bapa pamanang uta lama je eti na himiri. Namanangu napakatakunda deruku ana nawunda hamunda. Deruku buna bata pamuka rungu pangalanya namanangu. Kita manangu ya aya lamat ya ietina imiri bana payama yuandanya. Talangana nama ya ietina imiri data pawili palangatakaanya lupa hindia tapa ili kuanya la lurinda. Ang buhang ulatamu na imiri yau karitu. Iwanang Yohani napakawandia bana pataku. Na tau na membada paya mangu mahamu hadangudanya haromu laluri. Taka da tau dama dapayangu mahamu hadangudanya kahukunja. Na mananguna pambada katakunda dan pamau aya nama tumbuh haromu larehina bapadaingu hangga ndak pemandanya na kanjaka timbang. Deningu mana bapambada pamangu ta dangu bapa pamangu yuangu ta. Takana nyuna larehi patandangu nyutambu halanda. Tahadangu lapawanya hiamana bulundapana na palaku lahanga kanjaka timbang unai mirio krit. Nimbihuna na papalakunda patungunda baya himbaluna. Deningu mana na manangu bapa wa yuangu ta lai mirio kritu. Angu buhangu latamu nai mirio kritu. Sola gracia. Daingu mana bata payamanya na manangu wangu tuturunda la papayama dangu la pawunda nama hamu nama tanji dangu bata pamarauya nama akat. Kanadu lahu punjapu na nyuta buhalanda daingu bata wanya hiama na palata nyambunda bana na papalakunda. Ya batuna malawa tata menginjiru belia na wikinda nindaka badal paya mengudangu bata wundaya nama hamu ya kan dia hiwundandanya nama akat. Amin malramaya domiri ala ama mama ninggo la awang majangga mataro miri na pulung nam budi rangu mamanyanu kawai bama kataku ya dangu pabili etima dangu bumiri kau papeku urukama la dalu bampalaku ya naluri na pahua munggama do tundaki peramauman urukama
dangu nangau matuamu. Batamu namirima imiri Yehu Kristo. Amin. Angum buhanggu puputunu na padihan dalarina yana. Ambu maruam badu lapa like, subscribe, dangu matawa bata pangalanya na padihan da larina yana. La angum buhanda bunda badaka. Atau nama pawai lai miri dangu nama rinjungu. La patanda ya imiri Yehu Kristo. Kanadu nyuta bata mariangga pandulangu. Ladalu bata bo baru ya na pulu na miri dangu angum buhanda lai kabe. Matawa kana papurunda we mangulung we maringu welingo lai miri Yehu Kristo.